Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak ibu semua, jumpa lagi bersama ibu, Bu Leli, dalam pelajaran culture. Oke, ibu akan mengajar untuk dua kelas ya, kelas 2 Averroes dan kelas 2 Umar Khayyam. Oke, baik, biar lebih semangat, kita cek dulu nih semangatnya. Kelas 2 Averroes, kelas 2 Umar Khayyam, beuseumangat, beusoleh, beucarông. Oke, kita ulang ya. Kelas 2 Averroes, kelas 2 Umar Khayyam, beuseumangat, beusoleh, beucarông. Oke, sebelum kita mulai belajar, ibu mau absen dulu nih. Ada siapa aja nih di kelas kita? Oke, baik. Yang pertama, kelas 2 Averroes ya. Dengarkan baik-baik. Oke, ada Abdul Arikin. Halo, Bang Arikin. Ada Afika Altafunisa, Afkar Razik Zaki Hanan Rambe, Alia Syarifah Fakri, Amira Kalista, Ashraf Fadifian, ada Ataya Yuda Anoraga, Aufarina, Ceris Colen, Faiza Alia, Jibran Putra Rahadian, Kenzo Fazila, Khairan Nas, Mikaila Karisa Az-Zahra, Muda Gazi Azmi, Muhammad Aufa, Muhammad Fatur, Muhammad Nasuha, Muhammad Rafa, Muhammad Rai Syafiq, Muhammad Rasya Ataya, Muhammad Uzair, Najwa Aufa Sidkia, Nazilatul Magfirah, Kanita Kansa Aulia, Reka Natania, Tasmira Kalbi, dan terakhir ada Wira Adli Pratama. Oke, itulah nama-nama anggota kelas 2 Averroes. Sekarang kita menuju ke kelas 2 Umar Khayyam. Anggotanya ada 29 orang ya. Yang pertama ada Abdullah Bahauddin Hashmi, Adam Fatah Hafuza, Ashraf, Ataya Yudis Aradana, Azam, Faiha, Fayyad Azufar, Fazkia Naura Anindia, ada Hafiza, Haikal Fikri, ada Haidar Jafil El Ghazi, Kendra Narotama, Muhammad Fatan Haifa, Muhammad Fatan Al Ghifari, Muhammad Kamil Faisya, Nasifa Ayara, Nawal Azka, Putro Azizia, Rafka Azka, Rahil Azkia, Rayyan Ubaidillah, Sahafa Jalia, Said Mardatila, Syarena Aldanisha, Syafiqah Aprilia Maharani, Syakirah Az-Zahra, Syakirah Nurul Izzah, TM Hanif Al-Karashi, William Lewis. Oke, baiklah. Itu anggota kelas 2 Umar Khayyam. Baik, anak-anak ibu, hari ini kita akan belajar membaca bacaan bahasa Aceh. Judulnya Sabang. Oke, siapa yang pernah ke Sabang? Oke, ada beberapa yang udah ke Sabang ya. Nah, kita akan membaca dalam bahasa Aceh. Nanti sering-sering diulang ya, supaya lancar membaca bahasa Acehnya. Oke, baik, kita mulai ya. Judulnya Sabang. Kamoe ka lheueh meujak u Sabang. Kamoe meujak ngon kapai. Nan kapai nyan Kuala Batée. Sabang nyan di Pulo Weh. Soe nyang na tom jak u Sabang? Ngon kapai nyan kheueh kamoe meujak. Kamoe duek lam kapai siblaih rot wie. Watée nyan riyeuk rayeuk that. Bandum kamoe habéh jiseuet lé ié. Biet pih meunan, kamoe hana teumakot sagai. Bak teumpat nyan pih gét that sijuek. Di likot peurahô nyan na pih saboh jalo. Óh lheueh 3 jeuem kamoe pih troh. Kapai jilaboh di balohan. Disinan kamoe meupiôh sira meujieb ié. Di balohan kamoe ék moto. Bak jalan meuteumeung saboh alu. Bak alu nyan na saboh tutu. 20 minét lheueh nyan ka trok u Sabang. Dua uroe sagai kamoe di Sabang, lheueh nyan kamoe pih meugisa teuma. Nah, ini diulang-ulang terus di rumah ya, supaya lancar membaca bahasa Acehnya.